Bueno, ya está operativo la lavadora LG de hace unos 15 años atrás, una reliquia. Aquí ha unido papelito. Vean cómo está usted, sumamente limpio. El cliente está contentísimo. Engrasado, lubricado, limpio todas las válvulas dosificadoras, válvula de drenaje. Cada cosa en su lugar. Sígueme en las redes, todo en frío, llámame. Laboramos de lunes a domingo, 24/7, incluido el paro.